Añára hodin Ruáingga mozolum, añára dec sári, gór sári, woton sári, zaga yíanot aiyónor ekmatro moksód cúdu iman basón. Iman basaibálla zodi añára aiccí de óile, añárar górot gan bazna, añárar góre duare oboido hasól, añárar biya cádittún gan bazna bairor, añárar góre góre zuwa kéla, duane duane zuwa kéla, ze koum iman basaitó aibó, koum íbattún íin tái fare né ki? Íin táke de óile ítara iman basaitó aiccé de yían buzá zaibó né ki? Nozaibó. Tóile iman basonnán moksód zodi añára banai, toi añárar dec híjrot gorá sóhi óibo. Uggúa cáyere hoór, نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنی مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Dec saijjí de, woton saijjí de, Arkan saijjí de, cúdu matro iman basaibálla, jan basaibálla no, izzot basaibálla no, eçe aibade sóri goríbálla no, cónnot duan goríbálla no, cúdu matro iman basaibálla aiccí de óile añára óiyum de sóhi muhájer. Etúnot añára ki? Dhoóñr gorí hoó ze, sóhi muhájer. ہے ترکِ وطن سنتِ محبوبِ الٰہی، ہے ترکِ وطن سنتِ محبوبِ الٰہی، دے تو بھی نبوت کی صداقت پہ گواہی۔ Sahabaye keram ólor moksód ziyán accíl, híjrot gorónnan, añára yó zodi yían banai, Arkanor zominot zeén añára zaiyóre bocóbac gorí faijjúm, zendilla niki sahabaye keram ól nizor decór mazé abbar firi Islamor zanda kayem gorí, tamam pitibir mazé musolman Islam cáye zaye goijjé, húbuhú añára yó zodi híjrot goijjí de yían zodi sahaba wala moksód ó, oboicói añára yó de Arkanor zominot zai abar Islamor zanda kayem gorí faijjúm, incáallah. Añárattún e mehénnot yían gorá foribó. Zodi añára sahabaye keram ólor torika mainní de óile, nobiwala sunnot falon goijjí de óile, híjrot gorá moksódtán zodi baki rakí faijjí de óile, oboicói añára yó faiyúm. Sahaba óle híjrot goijjíl de sóri goittó. Endilla duane duane nomás dua uddá noforí, cetthá ói fori accíl de sahabaye keram? Nahi he. Sahabaye keram ól accíl de cúdu i'dad lil jihad. Accíl de cúdu Arkanor zominot añárattú de aiccí de, abbar toiyari loi zaibálla. Moksód yían no nize, incáallah? Añára zodi sahabaye keram ól zeén híjrot gorí baade abbar nizor wotonot zaibálla, abbar nizor woton faibálla zeén mehénnot goijjé, ziín ziín goijjé, ín beggún añárattú luwa foribó. Fariyúm to, incáallah? Allahu Akbar. Añáráre maiya dahái, muhábbot dahái, nise así loi, zindigi bórolla añáráre gulam banaibar planning ól añárar ducmon óle saréra hottú gorí félaiye. Añára iín óto no fai. Añárattú ehón tóile ki gorá foribó? E somporke añí onorá agottú mukaddima hísabe duwá ayat pec gorí, uggúa ayat ek nombor. Suratul Anfal, 60 nombor ayat. Allah hoór, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. Allah formadde, ó mumin, ó musolman, ó mozlum, tuáñra toiyari lo, toiyari lo. Kaferor mukabalalla zeddúr tuáñra cókti zurai faro, heddúr takot zuro, kuwot zuro. Dakibáttu buzá zadde training lo, i'dad lil jihad. Musolmanottún kaferor mukabalalla, kaferor loiyóre mukabala gorí fare de, zeddúr takot zura fore, heddúr, zeddúr fare eddúr zuronnan fottek musolmanor uore foroz. Fottek musolmanor uore foroz. Hóde huzur, etodin bade jihad foroz fúnnilam, etodin bade añí abar training foroz fúnir, ayat ibáye hoódde training foroz. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Kiyór loiba? Tolowaror, tiror? No. Lofzó estemal goijjé de Allah Kuranor mazé kuwwa. Kuwwa mani ze thaimor mazé ziyánor zorurot, yíanor bebosta lon, yían óilde kuwwa. Ruáingga mozlum ólottún. Ehón zodi añára tolowaror training zodi loidde óile naháçibo, tiror tolowar, tiror zodi training loidde óile naháçibo, añárattún ehón ze thaimor íba ektiyar goríbolla Allah zeén kuwwa hoiyóre am bábe hoói diyé, húbuhú añárattú íba loonnán foros. Añárattún oboicói ze thaimor mazé zibá laibo, training íba loonnán fottek bahadurottú foros óibo, incáallah. Endilla training loi añára fottek zon zodi loidde dekédde óile kafer óle, añára zodi endilla training loidde dekédde óile hone, dhoóñr gorí hoó ze, kafer óle, añára zodi endilla training loidde dehé, baade keén óibo fore buzíba. Arekkán hotá hoór, ومن رباط الخيل. Gúra falo goi. Gúra falo goi mani, ehón gúra falile hazot aibó? Dhoóñr gorí hoó ze. Onorá nizam ói zaibou de, añí hoói fari agelóti. Gúra falile ehón hazot aibó? No aibó. Gúra falar zagar mazé tuáñra thiañ zoma goró goi. Thiañ ziín zoma goríba híin loi gúrar zagar mazé ziyán laibo, garí, etem bum, íinolla thiañ zoma goró goi. Arkanor zedún bahádur óle, wan esbet mari mari zedún thiañ dóngco goijjé, híin beggún zodi cúdu zoma goittó Arkanolla, Arkan zuddó gorí luwa no foittó, ot ene kina faitó Mog bagittún. Faitó né ze? Sóñço gorí hoódde faitó né? Edún thiañ céc, baháduror thiañ, wan esbetot mari mari. Arkanottú aiccé de 9 bosór. Ek bosóror mazé zodi ek femilittún cúdu 100 100 thiañ óito, 9 bosóror mazé ek femilittún 900 thiañr dóre kalkularé gai dito né? Honó edat nái, honó toiyari nái. Otoso añára mozlum, aiccí de eçé táibolla no, abbar Arkanor zominot zai bocobac goríbolla. Eén zodi añárar hálote buzá zaito, añárattún tóile training, eçé hottún gúra falar zagar mazé thiañ zoma. Diyán jinis zodi añárar kafer óle dekíto gorí din dilla, keén óito Allah hoór, ترهبون به عدو الله وعدوكم. Éin zodi dekíto, héte tuáñrar ducmon, Allar ducmon, otometik ín dekíle dhorai zaitói, zaiyóre dhor laga uddá no foittó. Ítararé zai dhor laga no foittó. Ze bahádur ól, bol kélar fílor mazé zak zak kettali gorér ín dekér, ítara hoódde mamma, ítara de kettalit fori giyói, ítara de training-or fílot tákon accíl, ítarar maa bóinaindóre añára zulúm goijjí, ítarar holla loi añára kélaiyí, ítarare baijja baijja decóttu duñra diyí, ítarattún ze toiyari luwa foittó, híinor zagar mazé tará to kettali fori giyói, taráre kélla añárattú dhoora forer. Eén hoói baade tará dhoraibó náki aró fit baibó? Dhoóñr gorí hoó ze, aró fit baibó. Tóile Arkanor zominor bahádur ól, ziín dhuwáñ ola, híin zodi matro 100, 200, 1000, honó ekkán fílor mazé zodi training lodde dekíto, kafer óle íin dekí dekí tittira hafitó za uddá no foittó, incáallah Arkan entú hásil ói zaitó. En óile eto boro boro bahádur ól, eto boro boro dhuwáñ ola ól, ín beggún dhuwáñ ínoré norom gorí felaiyé dé, ódode añárar ducmon óle nise añsi loi loi cánti di di, muhábbot di di, ekkuare gili felaiyé, gili felaiyé. Aiyédde nosol ziín asé, anewala nosol, ziíne zulúm no deké añárar aiyédde nati futi, hín beggún aste aste kiristan ói zaibou de, ót uddá no faiba, oti sottor dekíba. Zodi añára endilla selfadur ói zaigói de óile. Goto háli añár mahfil accíl de Cófiulla Haça, yattún aró boro mahfil. Zaga yíanor mazé kessú ducmon dahá di. Añáttu yar fore mahfil accíl de arek zagat. Aite aite mahfil bondó gorí di. Añár fore accíl de Mufti Ubaidullah sáb. Fúnidde náki mahfil bondó gorí diyé, aññí kessú ducmon dahá di, e karone enten hodin hoór, asóle no. Aññí tahakik gorí sai. Toi ducmon dahá didde óile, yíanor zodi badá ódde óile, incáallahul aziz, ducmon dahá diyar mazé zodi ziyólot haça fore, hollaiyó zodi za, incáallah honódin fissá zaibar nái. Age zaibar asé de incáallah. Faribá né incáallah? Ducmonor mukabalat zaito sailé ziyól haça foille razi asó de incáallah? Honódin fissá no zaibo Ruáingga koum. Baháduri dilot ano, zulúm cetona ín ano. Aiccí de hondilla gorí, añár boinor, añár maar, Onor mar, onor bóinor gaar mazé uggúa burka uddúa no accíl. Aiyér de elakkán hoór loi, eçé aiyér de e thaimor mazé guzori guzori hañdir. Aiyóre Bangladecor zominor manúic ókkole tuli tuli loi héstan gorí di, mosóit modorosa gorí di, ze maiya momota añáráre muhábbot daháiye, íin dó cúddor ador. Yárfore aiyóre añáráre zará tuli no ló, aái baade, lain ói baade aiyóre zine e foijjonto muhábbot gorér, muhábbot íin asól ador no. Íin óilde zulúm mithaibar asól ador. E ador íine añárar zulúm mithai félaile añára íkka zaibálla kucíc no goijjúm, toiyar ói loiyúm de bidecór. Manúic bidec zaito saibó náki Arkan zaito saibó? Dhoóñr gorí hoó na ze? Bidec. Kiyólla? Arkanor zulúm forai félaiyé e Rohingya koum. Asóle forai féla baiyé de. Aññí ayat ubá aijjó céc no gorí, kiyal goijjó. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. Diyan, ترهبون به عدو الله وعدوكم. Tuáñrar ducmon, Allar ducmon otometik dhorai zaibói. Zodi tuáñrar training adde إعداد للجهاد, ar foca hori zodi sóro samanolla zoma goródde óile, otometik dhorai zaibi. Íin de ducmon duror hotágin hoiyé de. Tuáñr góror uçánot duñredde ducmon, tuñí ínoré dustó bóli tharór, tuáñr maáre, añár maáre, tuáñr fuaré aste aste neelai dórmottú uddá duré gorí félaibólla, ze muhábbot ín deháibolla góror duare duare thoóler, íino tuáñr ducmon de yían Moloi Sulaimane hoibó de noó, Allah hoódde. وآخرين من دونهم لا تعلمونهم. Ar hodin eén eén ducmon, ze ducmone afani dhata, afani dhata, afani dhata hoi dhak dedde, híino tuáñr ducmon. Íin kintu ducmon de yían tuñí nozano. Hone hoódde? Ó bazi, no matedde. Hone hoódde? Hone hoódde? Allah hoódde. Allah hoódde, íino tuáñr ducmon. Tuñí ducmon de yían tuñí nozano. Tó hone zane? الله يعلمهم. Hone zane de? Aró dhoóñr gorí Allar nam. Allaye zane de. Íino dhorai zaibói. Ítara hoódde añára tó ítarare plan gorí gorí aste aste komzur goríbolla sai. Ó bazi, ítara tó añárar plan ínot faile tó kora hái felaibó. Kiyá? Ítara ehón training prapto, ítara ehón fucá ola, ítara otometik tó añárare háibo. Eén hoiyóre tará nize nize dhorai zaibo. Plan goitté dhoraibó. Tóile kafer óle, ducmon óle dhoraite añárattún إعداد للجهاد lowa foribó. Dusra nombor. Arekkán ettefak. Yían añárattú lowa foribó. Dolil, Sura Anfal, 46 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoór, أطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا. Allar etaat goró goi, Rosulor etaat goró goi, yárfore dóro gorí mosóidottú neeli hoijja do goi. Holla laredde. Emtán gorí saidde óne no. No, yían hon accíl onottú awaz di. Allar etaat goró goi, Rosulor etaat goró goi, mosóidottú neeli dóro gorí hoijja do goi. Mani endilla né? ولا تنازعوا. Hoijja no diyo, hoijja no diyo. Hoijja dile ki óiba? فتفشلوا. Hoijja dodde óile buzdil ói zaiba goi, selfa dura ói zaiba goi. Yárbaade, وتذهب ريحكم. Kaferor dilor mazé musolmanor ekkán dhor asé dé, dhor yíano otometik bair ói zaiboi. Musolmane musolmane hoijja bazar dóile. Tóile kaferor dilot dhor táite, añárar dilot himmot táite, añárattú ki fak ówa foribó? Aró cóñço gorí hoó. Ettefak ówa foribó. Ettefak óile kafer óle dhoraibó. Allahu akbar kabira. Añára Rohingya mozlum ól, aññí bosóror cúru ói ek saftar mazé sát zon, 10 zon, 12 zon, ek raitot, dui raitot mili, eçá hottú fuça, eçá hottú fuça, engori engori zehón tará deikké, ó mamma, itará to añáráre bodola loibo buli eçé aijjílam, itará to afosor mazé maramari di céc ói zargói, añárattú ká taráre dhora forer en hoi, tarár dilor mazé dhor accíl de yíano neeli giyói. Incáallah, e itará dhora de héndilla ettefaki, endilla training, endilla fucá horir bebosta, endilla Arkanor toiyari, إعداد للجهاد, añára beggúne gorí Arkanor mazé ek sáte zaiyum incáallah. Tóile añáráttu ín jinis toiyari lowa foribó noó ze? Alhamdulillah. Tóile añár moksódot lami. Musolmanottún Islamor mazé foroz hoón asé? Nomate ar. Arkanor hotá fore hoiyúm de age. Islamor mazé foroz hoón? Hoi no fare de noiya musolman malla. Hoón? Fañssán. Kalima, namaz, ruza, zakat, haj. E fañssán jinis ín sob somoi foroz, fañs októ foroz, bosóre ek mac foroz, ek bosóre ekbar foroz, sára zibonot ekbar foroz. Ín ki ki? Sob somoi foroz, 24 gónta. Yián óilde kalima, kalima sob somoi foroz. Yar baade fañs októ foroz, ek dinor mazé fañs októ foroz, yián ki? Aró boro. Bosór guñça mili ek mac foroz, yián ki? Ruza. Bosór guñça mili ekbar foroz, zodi nesabor malik ódde óile, yián ki? Zakat. Sára zibonor mazé ekbar foroz, yián ki? Hoj. Sára zibonor mazé foroz óito fare, no óito fare, yiánor nam jihad. Yiánor nam ki had? Aró boro? Jihad. Sára zibonot óito fare, no óito fare. Ógiyoi yián óile namazor dhikka foroz, ruzar dhikka foroz, zakator dhikka foroz, hójor dhikka foroz. Namazor inkar gore, kafer. Hójor inkar gore, kafer. Kalimar inkar gore, kafer. Hubuhu jihador inkar zodi honikiye goródde óile kafer. Endilla jihador inkar zodi Rohingya mozlumor bútottún honikiye zodi alal elan goródde óile, honikiye sáriyum né incállah? Honikiye sáittam no. Kiyá? Jihad Kuran hadisor onuzayi foroz. Foroz yiánor munkir cúdu matro Yuhudi Kiristan. Musolmane yiánor inkar gorí no fare. Inkar goródde óile íba musolman ói no fare. Hóde huzure, tor gorí dham mari hódde óne yián foroz buli hoi. Yián foroz buli hoile tóile ín foroz noó niki? Namaz loi zaiyum de jonnotot, ruza loi zaiyum de jonnotot, hoj loi zaiyum de jonnotot. Bála hotá. Ín beggún bála, háraf no. Ín bála jinis ín. Eddúr só, one zodi onor biyairot, onor egena gucthí honikiyór hañsé, onor hóororé saitó zade foittó din, afel, angur, kamola, aró zedún ittadi dami dami jinis asé, ín loi one zo. Foittó din zo, onor biyai kúci ó, onor hóor kúci ó. Ar din zodi ítar górot oin dóre, hétunor mazé one afelor bosta dhoóñr sai loi zaile házot aibó? Mató na ze? No aibó. Namaz dami, afel zen dami, angur zen dami, namaz, ruza, zakat, hoj, ín beggún dami, afelor moto dami, anguror moto dami. Zodi oin dóijje de óile, biyairot, hétunor mazé, one zodi hétunor mazé ei afelor bosta loi zaile ham no óibo, hétunor mazé onottú házot aibó de biza keta. Biza keta íba loi amburi zai zam mara foribó. Zam mari zodi íba nifai de ódde óile, hétunor mazé biyai beci kúci óibo naki ek bosta loi kúci óibo? E biza keta loi kúci óibo. Arkanor zominot oin dóijje de thaimot zodi añára namaz fori fori jonnot loiyum, ruza rakí rakí jonnot loiyum, hoj gorí gorí jonnot loiyum, en hoi zodi añára boi táki de óile, yián boro golot, yián loiyóre Allah kúci óibo, thík asé, kintu Arkanor zominot oin dóijje de thaimot añára zodi ehón dhoóñr dhoóñr biza keta loiyóre za foredde, thaim íbar mazé zodi añára afel angur loi zai, zeén házot no aiyé, hubuhu añárattu ehón biza keta bana foribó de jihad. Jihad yián loi añárattu zodi Arkanor zominot foran átot loi zodi lami de óile, Allalla zodi foran di fari de óile, yián óibo de biza keta, añárattu yián ehón zoruri óiye naki no óiye? Añárattu yián ehón zoruri. Namaz thík asé, namaz no fora foribó tóile añí félai di faribó niki? Osombob. Hóde huzur, yián endilla foroz de, yiánor dolil asé né? Onoré kessú dolil pec gorí. Hoó loiba. Kuranor moidde namazor zedún ayat asé, yáttun aró beci jihador sombonde ayat asé. Ruzar sombonde zedún Allah pake ayat nazel no gore, yáttun aró beci jihador somporke asé. 500-or uore ayat Allah pake Kuranor mazé cúdu matro jihador somporke nazel goijjé. Cúdu ayat no, suraye suraye jihador hún thopker. Sura Bakara, Sura Ale Imran, Sura Ahzab, Suratul Fatah, Sura Nisa, Sura Mumtahina, Sura Hácor, Sura Hadid, Sura Adiyat, Suratus Sof, in beggúnor suraye suraye jihador hún topker. Suratul Kital, zibar nam Suratul Muhammad, Sura Muhammador nam Suratul Kital. Esposto jihador uore nazil óiye de sura. Edún sura inor maze zodi jihador hún topke de óile, aijjó ken foroz? Yíanore cíkar gorédde óile Kuranore cíkar goré fán, yíanor Kuranor inkar gorédde óile kafer, kafer ódde óile ítare zeçé façé maron, ar honó surot nái. Murtedor guná kotol. Honókiye zodi inkar goré, manúic íba kafer ói zaiboi, murted ói zaiboi. Murtedor cásti óilde cúdu kotol, ar kessú nái. Tóile jihador hún zodi eçé thopke, ín de ki Kuranor hotá? Eén honó hadisor kitab nái, honó ulamaye keram ókkole honó hadisor kitab eén dahái no faribó algai, zibar maze kitabul jihad nái. Eén honó fekar kitab nái, ze fekar kitabor maze gonimotor mosala nái, cóhidor nomazor mosala nái. Cóhide nomaz keéngorí foribó, mujahide nomaz keéngorí foribó, bohós ín nái. Eén honó fekar kitab uddá nái. Fottek hadisor kitabe kitabe, fottek fekar kitabe kitabe zodi jihador hún thopke de óile, ín beggúnore ocíkar goríya kafer na musolman? Kafer. Ínore honódin inkar gorá no zaibo. Allahu Akbar. Tóile ei jihad foroz hoddé yíanor somporke ín to boro dolil. Yar fore yó Allah pake Kuranor maze zaga ba zaga ayat ól pec goijjé de, er bútottún hoggúa ayat onorar samne pec gorí. Nombor 1, añí foila cúrut telawot goijjí de íba, Suratul Hajj, 40, 39 nombor ayat, bála gorí kiyal goijjó. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Attó ayat íba foillé cún cún direct Rohingyalla nazil óiye en lage. Óine no saiyó ze. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Ejazot diya giyé, ejazot diya giyé ó maincóre, ze maincóre niki zulum gorá giyé. Añáráre zulum gorá giyé né? Zulum gorá giyé de óile Allah hoódde taráre ejazot diya giyé, jihador ejazot. Zo ketal goró goi, kafer loi mukabela goríbar ejazot diya giyé. Buzá zadde ejazot diya giyé mani age tóile ejazot no de de en uggúa cómoi accíl. Mokkar zobinot kafer ókkole kutá fiça hár, kaferottún musolman ókkole fiça hár. Nobittún ejazot sár, ejazot no der. Ki hoór? كفوا أيديكم. Sura Nesa, 77 nombor ayat. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Rosul sallallahu alaihi wasallame taráre ejazot no de, hoiyé de át bukot di fiça hoó goi. Maramari nái. Mokkar zominot nomaz kayem goró goi, zakat adai goró goi. Fiça há há ken nomaz kayem goró? Goró goi. Kiyá? Tuñí aijjó Allar loiyóre hás boni no faró. Tuáñr nofsó aijjó Allar loiyóre taalluk no óiyo. Tuñí zodi Allalla nomaz fori faró, Allalla zakat di faró, dite dite Allar muhábbot zomai faró, ette tuáñttu foran dite asan ói zaiboi. Yíanolla Allalla foran dite asan ó fán, agottú nomaz, agottún zakat adai goríbar hókum diyé. Forottú zai, zeéñtte niki Modina hijrot gorí agiyé goi, tohón ítarar hañsé ayat nazil ór. فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية. Modinar zominot aái baade zeéñtte niki añáráre zeén Bangladecór zominot tará cánti diyé, górbari diyé, cánti zehón fai felaiyé, héeñtte zulum beggún fóra zai giyé de manúic ól, eçé bútottún ek dhai eén ói giyói, kafer ólore jihad foroz óiye, óiye mottor kafer ólore eén dhora dhorar, zendila niki Allaré dhora fore, endila dhorar, bolke yáttun aró beci dhorar. Jihad foroz óiye, óiye mottor. Kiyá? Cánti fai felaiyé de. Húbuhú, añára zehón eçé agiyí goi, añáráre zehón eçé modot goijjé, górbari bañdí diyé, ín beggún cánti diyé, 9 bosóror bútore, yá zodi añára jihad, eén hoilé mottor, baade إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله. Allaré dhora fore de yáttun aró kafer mucrikoré bec dhora cúru goijjé. Cánti fai felaiyé de. Ódode Modinat endila munafekor dhai uggúa accíl. Te hoitó saidde ayat ibár eçé. Buzá zadde ejazot no accíl de óile age, forottú ejazot diyé de. Hon taráre, zaráre zulum gorá giyé, añáráre zulum gorá giyé? Cóñço gorí mate de, zulum gorá giyé? Giyé. Zulum gorá giyé de óile, añáráre ezazot diyé de óile, hoóde huzur, añáráre ezazot diba de, lamai di fiça hába bolla, toóñca balla Allattú. No, eçé hottó ayator, eçé hottó arekkán asé. وإن الله على نصرهم لقدير. Zeén ezazot diyé héen, Allah pake, ze Allaye ezazot diyé, e Allaye modot gorónor mazé yó kudurot raké. Tóile jihador zeén ezazot diyé, húbuhú ódode yíanot ki goríbo Allaye? Ki goríbo? Modot goríbo. Tóile modot, Allar modot aibó. الذين أخرجوا من ديارهم بغير علم. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. Ó manúic, ó manúic, zaráre niki górottún baáir gorí diya giyé zulum gorí gorí, añáráre zulum gorí gorí baáir gorí diya giyé né? Aññí onoráre hoiyí de ayat ibá añárálla nazel ói fán óiye hoiyí de, óine noó soóna. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق. Añáráre nahók honó ekkán kosúri sára Arkánor zominottún zará neelai di félaiyé, ítarar lói Allah pake tarár lói ketal goríbolla, tarár lói jihad goríbolla ezazot dedde hone? Allahu Akbar. Ezazot der. Kiyólla neelai diyé? إلا أن يقولوا ربنا الله. Cúdu mattro añára iman ainní de, añárar Rob Allah hoiyé de, Allar uore iman ainní de, cúdu yíanolla. Ar kessú lane honó? Endila manúic iínoré ezazot diya giyé, éenot dóile fóros. Huzur, one fóros, fóros gorór hondila fóros iín? Fóros hoóñtte hoóde? Fóros hoóñtte hoóde yían buzíto saidde óile añár ikká nozor do, bála gorí. Hémmikká nosaiyó, lorasora nogoijjó. Hoezzon loródde táile añár hotá uddá lorér. Fóros hoóñtte hoóde? Jihad dui kisim. Ekdami, defai. Ekdami hoóde fúzi hoijja bazon. Defai hoóde hoijja bazaiyé de ítara zulum goijjé de iínoré dur gorón. Ekdami hoóñtte ze decót musolman loi kafer loi fúañti eksáñte solafira gorér, sódori gorér, Mogorgín Moge fúañ hahé solér, musolmane al gorí gorí solér. Zar zar bote tete, honó maramari doradori nái. Héen ekkán decót kafer ólore tinnán hotá rakí baade taráre loi mukabela gorón, tarár uore hámla gorón, bosóror mazé ekbar óileyo forze kefaya. Sída gorí solédde né náki ítara zulum goijjé? Sída gorí solédde thaimot. Sída gorí solédde thaimot zodi musolman loi honó bada nái, zar zar bote tete solér, én thaimot zodi forze kefaya zulum gorédde óile sunnot óibo keén? Sunnot óibo né foroz óibo? Foroz óibo. Kiyá? Sída ói solédde thaimot forze kefaya, fúzi hoijja bazon, taráre hoó foribó de kalima for. E decót táile, hoóde na, nofoijjúm. Tóile theks di tak, toóu nofaijjúm. Éenot dóile baade taráre sáñs gorón. Diyan iín mana foribó, ar zodi no manedde óile tarár loiyóre mukabela gorón nan forze kefaya ódde óile. Tará zodi uzan añáráre ísimbir dan diyaba, ítara zodi añáráre baijja baijja decóttu neela diyaba, étunor mazé jihad foroz né ze, eno fusár loibar thaim asé? No matedde? Ó bazi, selfador ói giyé de, Allar nizam ói giyé de, awaz uddá cóñço ói giyé de. Mata foribó jozbadi. Faribá to incállah? Étunor mazé foroz. Forozor bútore forze ain. Hóde huzur, endila óile añára to nofariyum taráre loi, yá keén óibo? Ze decór maincóre zulum gora giyé, manúic iíne zodi tarár loi mukabela goríbar cáhos zodi noraké, tarár loi mukabela goríbar zodi kuwot noraké dóile, face fottí musolman ziín asé, iínor uore foroz ói zagói. Añára zodi mukabela goríbar zodi takot norakí, tóile Bangladecór zominor uore ki? Nohoódde, nobuzódde fállaiya. Bangladecór zominor gínolla ki? Foroz. Bangladecór gín zaileyó ham no. Héen óile tamam pitibir ummote muslima, Mogrib adde Mocrik foijjonto zedún musolman asé, hín beggúnor uore zulum gora giyé de dec yíanor mazé jihad gorónnan forze ain. Monot táibo né ze? Accá, tóile jihad foroz de yíanot failam. Ela aiyó. Aró uggwá ayat. Suratul Baqara, 216 nombor ayat. Allah hoór, كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Jihad tuáñrar uore foroz gora giyé, kintu tuáñra yíanoré fosóndo nogoró. Allah hoódde, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. ziyán tuáñra fosóndo nogorór, yíanor mazé kintu tuáñralla beci beci balai ókkol asé. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Ziyán tuñí muhábbot gorór, honnán muhábbot gorí añára? Bou loi, fua loi, sóori loi, kemfor mazé racón hái hái, ceththa ói fori tákon, ailot kulot nobazon, eddurór mazé thulki mari mari solon, faille hottó nomás uddá noforon, yiánoré añára muhábbot gorí. E ziyán tuñí muhábbot gorór, muhábbot yián. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Ziyán tuñí muhábbot gorór, yiánor mazé kintu tuáñralla beci beci burai ókkol raikké. Yiánor mazé beci burai ókkol raikké. Hóde bála de burai ín añára ná soyes goijjúm, abar añárar gán soyes gorí doiya hon. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Allaye honnán bála honnán hóraf, yián tuñí nozano, zane hone? Zane hone? Zane hone? Ettór mat bazi abas kenen dila, hanot tali fora foitto né? Norom ói táile, musolmanor abas cóñço óile, kafer óle nodhoraibó. Midiya tuçódde nodehór, abas íba ítara fúnibo. Sóba norom ói táikke de añára mo decór hotá hoór ar wa, en hoibó. En óile mata noforibó añárattú incálla? Mata foribó. Abas íba ítarar han foijjonto foóñsa foribó. Musolman aijjó ziyáñta asé, ceton asé, yián buzá foribó. Ar uggwá ayat, Suratul Baqara, 244 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoór, وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. Ó musolman, kaferor mukabalalla lamogói, lamogói. Lamogói hoi mottor faça bañc loi lamile noóibo. واعلموا, zani rakís, zani rakís, أن الله سميع عليم. Lamor goi de yián, kiyólla lamor de Allaye zane yó, fúne yó. Yián mani, faça bañc loi de lamor goi, e hottó nomás uddá noforos. Zodi tottú oinno ahkam no táke de óile, lamogói hoi mottor amburi lamor goi de yián, kaát duiyan faile mottor aái zabi goi né náki? Ar kessú lazodde yián oboicói zane yó, fúne yó, hone? Hone fúne de? Hone zane de? Hóde aññí moidanot zair goi de. Kiyólla zor goi de? Hóde bái no háçibo. Eçé ar no háçibo. Decót zaiyum goi de, decót jihad bade ar honó ham nái. Jihad bade bóle ar honó ham nái. Ar amoite sátta mili ebbar jumot no foré. En ódde óile, íbaré Allaye modot goríbo? Mato na ze? Islahe mulukor age islahe nafs mukaddam. E Rohingya bahadur, one zodi fañs wokto nomás fori, Islamor bidán rakí, córiyote ziín mana goijjé iínottú dure táki, zodi fottek musolmanor bahadur óle zodi redi ói mattro 1000 óito, Arkanor zomin fici felaito honó befar noóito, incáallah. Honó befar noóito. Kintu añára nizam. Endilla bahadur dhuwálattún Arkanor zominolla fottek zonottú toiyar ówa foribó, fariyum de incáallah. Toiyari ówa foribó. Yar baade aró ayatot Allah formar. Fúno. Suratul Baqara, 191 nombor ayat, 93, Allah hoór, وقاتلوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم. E musolman, tuáñrare zentún baijje baijje bair gorí diyé, tuáñra yó dode húbuhú tarare baijje baijje bair gorí dogói. Har oçal? Aró boro har oçal? Allar oçal. Bair gorí dogói. Ceththa eçé fori táile bair gorí no dile, yem mari táile ham noóibo. Bair gorí dogói. Allar hukum. Suratul Baqara, 191 nombor ayat. Allah hoór, وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. Zotodin foijjonto fetna baki táibo, totodin foijjonto tuáñttún kaferor mukabalalla lagi táa foribó, lagi táa foribó. Otodin foijjonto cíde ói no fariba, zotodin foijjonto Islam kayem gorí no faro, openly, sur gorí gorí no. Kiyá? Duniya yíanor mazé táibo de, baki táibo de cúdu hon dórmo? Boro gorí hoi, hon dórmo? Islam dórmo baki táibo de. E Islam dórmolla baki táibolla moron foijjonto zodún mehénnot gora fore, zodiyó foran diya fore, incáallah Islam kayem goríbolla añára redi ói táikkum. Huciyar. Kafer óle sairó dhákottún kéla hár. Fottek dormo ola saá de añárar dormo torokki óuk. Allah pake huciyar gorí diyé musolmanoré. ولن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم. Allah huciyar gorí der, e musolman, saiyó, saiyó, Yuhudi Nasara ól otodin foijjonto razi no óibo, zotodin fán musolman biyaggúnore tarár dormor etteba gorai no faribo. Zotodin fán etteba gorai no fare, zotodin fán kiyam golai no fare, totodin tará razi óito no. Mehénnot goráti táibo. Ar uggúa ayat, Allar din baki táibo hoddé jiníssán buzái di. Toi kafer óle añárar fit bar, añárar dormo, añárar Islam kayem gora foribó de, Islamor janda táibo de. En zagar mazé tarár dormor janda kayem goríbolla zoto planning asé bútore bútore salu gorí diyé, aste aste kolob keliyar borbad gorí felar, mosóidottún, madrasattún, dormottún manúic ól azur gorí felar, cánti di fare, aste aste neelai fare, adot di fare, gulam banaibar surot ól rasta ín toiyar gorí felaiyé. Islam zehón duniyai mane baki táibo buli hoór, duniyai yían baindé dóddo halla. Hoói no fare de, halla baindé hoói no fare de, talla nizam mari dekké de. Halla baindé de duniya yían. Musolmanolla baindé de duniya. Musolmanolla baindé de duniyair mazé musolman táibo de. Musolman táibo de. Hondilla, hoóde kafer mucrik táke de, ítara táibo de, teilla sura dun duron na. One góror mazé 10 din foijjonto mehénnot gorí, gór di thiañ foicá hóros gorí, ziyán gór baindó, yían manúic táibolla náki undur táibolla? Teilla sura táibolla falla? Noó. Baindí de añára cúdu manúic táibolla, kintu gór yíanot undur, teilla sura, bílai beggún táke, thutthui uddá táke. Ítara lait dhoraiya táile manúic zodi seton táke girós, honódin undur teilla sura ín neelibó? Dhoóñr gorí hoó, neelibó? Honódino no neelibó. Neelibó hoótte lait zodi nifai de, góror girós ziba asé íba zodi gúm zai fele, mocóri thake, éçe bútore érottú érottú góli, teilla sura de undur nogór matá hái fela. Yaká neille gañtottú girós gúm giyé de. Lait no mate, lait nifai diyé de. Lait nifai di girós zette gúm giyé, ó undur adde teilla sura neeli, mocóri bútore góli, nok hái felar, fit bar. En óile honóikka zodi endilla góille onoráre dheéng hoilé, giróse eén hoó néki, "Ó undur sár, aiccó zehón añár dhákottú gúm zo kombolot," eén hoibó? Toi keén goríbo? Baijjai baijjai neela no dibó né? Neela dibar cómot añdárot baijjaibó náki lait dhóraibó? Lait dhóraibó. Lait dhórai baade baijjai baijjai e undur adde teilla surare zeén mocórir bútottu baáir gorí de, hú buhú baindé de duniya yían musolmanolla, musolmanor duniyait táibo de musolman, Islam dormo táibo de cúdu. Éçe zodi Kiristan Yuhudi táke de óile, ítarattú tái foribó de undur adde teilla surar nan, undur adde teilla sura zodi ottónor mazé neelibó, zettónor mazé musolmane lait nifai di, manúic ól musolmane lait nifai di zeéñtte néki nizam ói zaiboi, gúm zai felaibó, bahaduri dur gorí felaibó, buzdil ói, selfadur ói fori táibo, eéñtte undur adde teilla surar nan tái foitto de, kafer Yuhudi Kiristan ól fit baibo, zodi fit baádde óile, añárattú lait dhóra di, Kuranor lait, hadisor lait, Islamor lait dhóra di baade, undur adde teilla sura baijja fán, baijja baijja añára beggúnottú neela diya foribó. Zodi añára no di, sár, añár dháke aiyó gúm zo, eén hoiyé fán no óibo? En óile añárar uore zehón undur adde teilla surar moto tái foitto de kafer, añárar fit zehón bar, mocóri zehón góille gái, añárattú lait dhórai ulamaye keram ólore samne rakí, beggúnottún baijja baijjai, Arkanor zominot ók, eçé ók, zeçé óibo ók, zodi añárar fit bar gái de óile, oboicói kafer inore undur adde teilla sura baijja fán neelai neelai, oboicói neela diya foribó, incáallah. Thánda óile no óibo? Sura Touba, 36 nombor ayat. Allah ibát ki hoór só? Bála gorí kéyal goijjó, onorá yián tó hoekzon manúic lorasora goijjó de yiánolla añár demak loijjé. Abbas zodi lori zargói de añí wa akhiru dawana ói félai. وقاتلوا المشركين كافة. Náki jihador hotá hoóidde dár goi de ónobo? Añára monoré noloi zaiyum bola zori. Kúciye zailé loi zaiyum de. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. Allah hoódde, musolman, kafer ókkole zeén niki borabori furafuri zedún mehénnot gora foré, eén mehénnot kafer ókkole zeén gorér, cúdumatro deccán faibolla, decór mazé goijjá de siyon siyon mogor fuain, hagura funda mog. Goijjá de tittirin fuain fiañijjar nan. Íinoré zodi tin zon bañdí aníle, Ruáingga uggúa baháduror dháke aníle tin zon nolaibó fúañti? Dhoóñr gorí hoón asé. Laibó. Íte éçe goijjá de, ítare ki zulúm goijjé? Mató na? Nógoré. Ítattú iman asé? Moille cóhid óibo? Íte decóttu neela diyé né ki baijjé baijjé taré? Nóde. Ítattú ekkán cúdu gairot asé de, gairot. Keén hoói? Aññí dec yián hámaká loiyum. Ela aiyó. Eçé hottún Ruáingga bahádur, zibáre zulúm goijjé, zibá iman wala yó, zibá moille cóhid óibo, zibáye lagi tákile sekende sekende neki faibo, eén uggúa bahádur zodi eéngorí selfadur óibo óita, íbaré zodi baijja baijja neela diyé de óileyo, íbattú zodi ekká gorí gar jus uddá zodi no aiyé de óile, mogor fuain inottú to hom az hom baháduri gán, hom az hom ítarattún ekkán gairot tán asé. Musolmanor fuattún iman to dure, ekkán gairot uddá nái, eén buzá no zaibo? Buzá zaibo. Eén óile, ítara zodi eén goijjá faredde óile, añárattún hom az hom imanor baade óileyo, hom az hom ekkán gairot óileyo zura foribó. Fariyum de incáallah? Gairot óile ana foribó. Gairot óile ana foribó. Allah ayat ibát hoódde, وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. Kafer mucrik ókkole zeén beci beci mehénnot gorér, furafuri mehénnot gorér, dec faibolla hoó, tuáñra yó furafuri mehénnot goró goi. Añáráre mehénnot gorát diyóre tarár fiça hábaito zaito hoódde falla. Lami faribá? Oçá hottú hoódde, واعلموا أن الله مع المتقين. Monot raikkó, monot raikkó, lamile ítarar mukabalat, ítararé honódin Allaye modot nogoríbo. Allaye modot goríbo de tuáñra lamot dóile, furafuri kucíc gorot dóile, tuáñraré monot goríbo, modot goríbo, monot raikkó, zodi tuáñra muttoki ót dóile. Añára muttoki óile ki goríbo hoiyé de? Lamor goiyéri modot goríbo de muttoki óile, náki soula sur óile, betari sur óile, zuakur óile, córabkur óile, modkur óile? Nehi he. Modot goríbo hoiyé de muttoki óile. Muttoki zodi ó, ítararé oboicco Allaye modot goríbo. Zeén kucíc goríba, oboicco Allar modot aibó. Allar modot aibó de muttoki óile. Onor muttoki zodi Ruáingga beggún muttoki ówa no foribó. Mattro cúde bahádur, endila mattro 10,000, 1,000, mattro cót cót, endila zodi toiyar ó, muttoki wala, porhézgar wala, fañs okto nomazi wala, endila zodi ói zagói de óile, Arkanor zominolla íine kafi, ar no laibo. Hóde huzur no laibo de yián one dairek maikot elan gorí dódde, ó. Ítarar kintu iman, ítarar tokwa borabor ówa foribó de sáhaba wala moto. Sáhaba keramor moto, tarar sompurno beggún Allalla ówa foribó. Hóde añára nomás forí de yián loi jonnotot zaiyum de hoóñtte foran toran dir. Nomás fora asan, ruza raká asan, hóc gora asan, zokat diya asan. Ei beggún Allalla goijjó de yián buzá zaibo, Allalla zodi foran di faro. Foran diyar belar mazé iín beggún goijjó de iín dóra hái zaiboi. Zodi foran di no fare, buzá zaibo de nomás foijjé de iín Allalla no. Ruza raikké de iín Allalla no. Tui Allalla nomás fori faille foran ká di no faror. Buzá zar de iín Allalla goijjó de no. Eén buzá zaibo. Etolla pakka mumenor foriso foran diyar belat. Foran diyar belat dóra hái zaibi. Allah pake añára beggúnore, e fottek zonore muttoki boni, sóhi mujahed boni, Arkanolla toiyari loibolla toufik nosib formok. Endila hom zodi jomaat óileyo, ítarare Allah pake modot goríbo de héndilla. Onora itihas beci fúinno. Allah pake Kuranot hoiyé, Sura Bakara, 249 nombor ayat, كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Emmut emmut musolman, iínore házar kaferor mukabalat Allah pak Robbul Alomine zitaiye. Házar musolman, házar kaferor mukabalat, zin powerful, tarar mukabalar mazé olfo olfo musolmanore Allah pake zitaiye. Héndilla zitaiye de itihas beci. Ere bútore Islamor foila cúrur gozowa, íba ki? Foila cúrur gozowa honnúa Islamor? Ó buk, inde noiya musolman bolla. Gozowaye Bodor. Ki dor? Ya óile hoó na, gozowaye ki dor? Bodor. Gozowaye Bodoror mazé accíl de 313 sahaba. Ruza loi, wácca tirecca, matro duwá gura, añcthowan tolowar, sówan zera, 313 sahaba lami giyói de házaror mukabalat. Zaráttu ruza yó no, fet thúl gorí háiya, taráttu sóro saman ó furaiya, 313 zonoré duwá gura bák gorí dile 500 500 foribó de no nize? Mató na, foribó? No foribó. Tóile taráttu saman asé hoó zaibó náki nái? Nái de ítara fissá giyé náki borabor tarálloi mukabala laimmé? Ítara no mate. Laimmé né? Laimmé. Lamiyóre zitté na hoitté? Zitté. Allah pake zitaiyé. Keéngorí zitaiyé? Allah pake modot diyé de fírista loi. Fírista loi modot diyé de ín Allah Kuranot zikir gorér. Suratul Anfal, 9 nombor ayat. Allah hoór, إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ربكم بألف من الملائكة مردفين. Ín torjuma goitté lamba óibo hísabe 1000 di modot goijjé de ayat íba íba. Allah pake 1000 di modot goijjé. Fírista hodún? Hodún? Alhamdulillah. 1000 fírista di modot goijjé, alhamdulillah. Ó bazi, musolman to alhamdulillah don, onora taajjub goródde na náki ene nizam ói giyé de? Taajjub goródde bálla acá gorí en no? Yárfore Allah pake 3000 fírista di modot goijjé. Allah Kuranot hoór. Sura Ale Imran, 125 nombor, 124 nombor ayat. Allah hoór, إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين. Allah pak Robbul Alamine gozuwaye Bodoror sahabaye keramore 3000 fírista di Allah pake modot goijjé, alhamdulillah. Aró boro alhamdulillah. Ar ek ayatot hoódde 5000. Ho házar? 5000or mazé kintu corto asé. Sura Ale Imran, 125 nombor ayat. E ayator mazé corto diyóre hoór, بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. Yiánor mazé corto diyé de, zodi tuáñra tokowawala ó, forhézgar zodi ó, bahádur zodi ó, sobor adde estekláliyot zodi tá, tuáñrattu zodi ettefak tá, tóile tuáñrare Allah pake 5000 fírista, ziín dres finda, 5000 fírista di modot goríbo, alhamdulillah. Ya itará muttoki óile modot goríbo hoiyé de Allaye, náki zenakur adde modkur óile? Muttoki óile. Tóile corto ki? Muttoki ówa foribó. Muttoki ówa foribó. 313 sahaba, ítara uitarár loiyóre mukabala gorón honódin sombob no accíl, zodi Allar modot no táito. Uggúa ceerot hoór, نہیں تھے 313 بشر ذوقِ شہادت میں، خدا کے نام پر نکلے محمد کی قیادت میں۔ نہ تیغ و تیر پر تکیہ، نہ خنجر پر، نہ بھالے پر، بھروسہ تھا تو ایک سادہ سی کالی کملی والے پر۔ محاذ عشق کا وہ کتنا حیرت خیز منظر تھا، ہزاروں کی مقابل 313 کا لشکر تھا۔ جہادِ بدر کا دن عزت و اکرام کا دن تھا، اطاعت کا ثمر تھا، ضبط کے انعام کا دن تھا۔ شواہد میرے دعوے کے ہے ارشاداتِ قرآنی، کہ فتحِ بدر ایک آیت ہے من آیاتِ ربانی۔ ولقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذلہ۔ Uggúa ayate kafi. Gozuwaye Bodoror mazé modot goijjé de yíanolla uggúa ayate kafi. Ar no laibo. Allahu Akbar. Ze modot, ín gorí baade tará zette nai óiye, onora zen futbol kélar mazé fari baade ezzonore ezzone hoó gul gorí boi, "Ó bái, aññí eçé hottú poiña maijjí ni? Oçé hottú uite héd mari gola di felaiyí." En hoó de uwá gofe de, húbuhú sahabaye keram ól zuddór moidanottún ai golfo gorér. Hoódde aññí eéngorí maijjí di, ubai hoódde aññí eéngorí maijjí di, bout dhoilla hoór. Allah hoódde aññí tóile tuáñrare dahái. Ayat nazel gorí diyé Suratul Anfal, 17 nombor ayat. Allah nazel gorí diyé hoódde, فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى Ó sahábaye keram ól, asolor mazé ziín tuáñra maijjó buli hoór, iín asóle tuáñra maijjó de noó. Iín maijjé de hone? Maincé fúnibi Allar nama. Hone maijjé de? Óto yián óiye. Allahu akbar kabira. Rosúl sallallahu alaihi wasallamore hoór, "Ó nobi, tuñí ek muth hongor loi kafer ólore maijjó de, fottek zonor mukót zai foron nan onora hoó sai sombob né? Sombob? Aññí ek muth horóli loi mari, tin zonor gat foribó de, beggúnor gat foribó? Házaror mukót zai foron, iín honódin sombob noó." Allah zanai dedde, "Ó nobi, tuñí maijjó buli no tháijjo. Wa ma ramaita iz ramaita, walakinnallaha rama." Ó nobi, tuñí maijjó de noó, asolor mazé maijjé de hone? Allah maijjé de. Allah zodi no maitto, tuáñrar maráiye has no óito. Ma ramaita iz ramaita gufta hok. Ma ramaita iz ramaita gufta hok. Kare ma bar karaha darat sobok. Muttokir fuáñti Allar mar táke, zodi Arkanor zominot endila muttoki boni, 313 zon no, mattro 300 hoó, 1000 hoó, 5000 hoó, ítarar moto to añára no hísabe, ítara 313 zon óile, añára hom az hom 1000 zodi ói, oboicói añárattún tarár mukabela gorón, muttoki boni zodi zaidde óile, añárar fuáñti Allar modot, añárar fuáñti Allar mair, oboicói táibo né no táibo ze? Incáallah, añára beggúnor bútore fottek zone ódode muttoki boni, islahe nofs gorí, somazot, bollokot, fottek zaga zaga bahádur óle fañs okto nomaz dóri, fañs okto nomaz fori, muttoki boni baade házar toiyar ói, muttoki boni baade Arkanot zai, Islamor zanda kayem goríballa toufik douk, incáallah. Huzur, one 313 zon kiyá hoó, 1000 kiyá hoiyó? Yíanor juab olla eggúa ayat pec gorí. Suratul Anfal, 65 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoór, "Ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital." Allah dhak di hoódde, "Ó nobi, sahábaye keram ólore, tuñí muúmenore torgib do, jihad ki jinis buzai do. E jihador somporke tuñí ítarare torgib do." Hóde dile amburi lamile goi keén goríbo? Ela hoór, "Wa in yakum minkum ishruna sabiruna yaglibu miatain." Zodi ítara amburi lamile goi ó, 20 zon matro, 20 zon, tara zodi lamedde óile, "Wa in yakum minkum ishruna sabiruna yaglibu miatain." 20 zon zodi muttoki, imandar, pakka mumen zodi 20 zon lamedde óile, ítarar loi 200e honódin mukabela gorí no faribó. Tóile 20 zonoré Allaye 200or mukabelat, uán hoi no faredde. 200or mukabelat Allaye hozonoré? 20 zonoré. Aññí hoódde ná Allah hoódde? Allah hoódde. 20 zonoré zitaibó de 200or mukabelat. Kintu kibá mosola ehón no solibó. Ehón zedún one muttoki óiba, sahábar moto óibo? Mató na ze. Ehón zettór muttoki óibo goi, sahábar moto ói faribó? Osombob, honódin ói no faribó. Ói no faribó de étalla, ehónor mosola óibo de duwá kafer, uggúa musolman. Mukabelat zodi fore, duwá kaferor mukabelattún uggúa musolman fissá óiyan haram. Kiyólla haram? E musolman zibá muúntu mukabelat foijjé, itará duzon óliyo, itará imandar né beiman? Aró boro. Eçé hottó asé de musolman ibá, ekzon bori, itarár dhikká ek bori asé, ar ekkán itar bútore ki asé? Iman asé. Iman asé de yián alida ekzon maincór moto. Tóile duzon duzon loi mukabela ká gorí no faittó? Ei hísabe onoráre hoiyí de, 313 zonottún añáráttu hom az hom hodún ówa foribó? 1000. Hodún ówa foribó? Allah hoór ela, "Wa in yakum minkum ishruna sabiruna yaglibu miatain. Wa in yakum minkum miatun." Zodi tuáñrar bútottún 100 zon óile, 20 zon óile, 200or mukabela no faribó. Zodi tuáñrar bútottún 100 óile, héte yaglibu alfan minalladina kafaru. Alladina kafaru, tará zodi 1000, eçé hottó zodi 100, Mumen, muttaki, porhezgar mukabalar mazé tiyar de óile honódin házare 200 loiyóre honódin mukabala gorí nofaribó. Tóile 100 zodi powerful muttaki toiyar ó, eçé hottú 1000 kafer zodi ódde óile, héñtte Allaye ki goríbo hoiyé? Nomate. Zitaibó hoiyé. Ín muttaki ola óile náki zuakúr óile? Hoiyé. Onoráttu óran lager, aññí ót fai, aññí céc gorí dir. Tóile añára zehón Rohingya mozlum, añáráttu zehón jihad hoddé jinis yiánoré eéngorí mani luwa foribó, zeéngorí néki añárár cúdumatro zulum man seton rakí, nomás, ruza, zakat, hoj, hín beggún zendila mani loiyí, jihad hoddé yiánoré eéngorí mani luwa foribó. Rohingya hoddé ítarattún jihad baade oçá hottún eén ekkán zulumor cetona, eén ekkán gairot kolobor mazé raká foribó, ze Arkanor zominottún añáráre zeén bair gorí diyé, añáráttu yó dece anot zai, hámaka Islamor zanda kayem gorá foribó. Zodi foroz honik, foroz hodin honikiyóre zodi enkar goródde óile, forozor munker ehón ki hoiyí? Nomate. Forozor munker kafer. Ehón yián nogoillé ki óibo? E sombonde aññí onoráre ayat pec gorídde óile beci ayat ói zaiboi. Hottó boro boro azab ól asé. Yárfore zaiyóre zodi aññí uggúa hádis onorár sámne aijjó noforí, hádisor lamidde óile aró lamba ói zaiboi. Onorár hálote buzádde, uzur cómoi eddúr óile óiye, eén buzár onorár hálote. Sai fura dibálla saidde honnúa honnúa sai, incálla. Añáre félai honnúa honnúa zaibagói sai. Macállah. Onorár hálote añáttu laadde 1000 loredde, entu entu loredde, lora loiyóre dekídde añáttu fura dito mone hoór. Fura diyum né de incálla? Fura diyum né? Na hoór. Toi nái yó hoilé oçá hottú loillé yó aññí keén goijjúm? Uggúa fiañra óddo lori nofarí. Matá ehón lori zagói. Ei hísabe onoráre aññí bicí hotá hoibar acá accíl. Ayat telawot goijjílam de duwá, dinuwá forozor bútore goillé goi. Yárfore zai, zodi yián nogoré, yiánor mazé ki azab asé, e sombonde aññí onoráre boyan gorí. Sura Touba, 38 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoór, يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض. E mumen, tuáñrattú ki óiye? Tuáñrattú ki óiye engorí? Zodi bair óito hoó, Allar rastat zodi neilto hoó, héñtte tuáñra terfalor bacár bútore engorí zomin loi milika zogói. Keén óiye tuáñrattún? ما لكم, ki óiye de? إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض. Zomin loiyóre engorí milika zogói. أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. Razi ói giyógoi de néki akhérot loi? Akhérot, duniyai loi razi ói giyógoi de néki akhérotor mukabalat? فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Akhérot hoddé yián, duniya hoddé yián, akhérotor mukabalar mazé kessú no, ekdom hom. Akhérotor mukabalat duniya hoddé yián kessú no, yián loi tuáñra razi ói giyógoi de néki? Eén hoiyé hoi dhak di hoódde, zodi nozo, إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Zodi rasta yiánor mazé dhak di baade yó nozo de óile, oboicói tuáñrar uore Allah pake dordonak azab nazel goríbo. Dordonak azab tuáñrar uore musallot goríbo. Héen óile azab zodi asé de óile, hámaka yián foroz ódde óile, añára beggúnottú gorá foribó de incáalla. Gorá foribó de incáalla. Allah taala beggúnoré Arkanor zominolla redi ói, fottek zone procikkón loi, training prapto ói, edad lil jihad gorí, Arkanolla zedún sóro saman lage ín beggún fura gorí, fottek góre góre bahádur toiyar gorí, beggúnoré Arkanor zominot Islami zanda kayem goríbolla toufik nosib formok. Onorár hálote fura dibolla hoór. Ei hísabe aññí onorár hañsé eddúr rakílam. Baki eddúre zodi añára buzídde óile, amol gorídde óile, Rohingyalla eddúre kafi. Amol gorí faijjum de incáalla? Fañs októ nomás forí faijjum de incáalla? Muttaki boni faijjum de incáalla? Góror mazé, somazot, ya ettefakor sáñte eto boro ekkán mojlis kayem goijjé juwan ókkole. Endilla goríyoré ettefakor sáñte zodi ekkán somaz zodi engorí sola, eçé zaga yiánot zodi honó górot zena sole, gór yián sóho ekkuare hálot bái diyum de, en hoóiyoré zodi 500 fuata, 10 fuata gan bazna goríle ín guri goríyum de, en hoói zodi ettefakor sáñte 500 fuatiya, 10 fuatiya, honódin somazor mazé ar ín solibó? Bazi ól, ó mor Rohingya bahádur, ó juwan, Onolla ekkán afsús, yían óilde, añáttu ekkán dec asé, añáttu ekkán woton asé, añára mone gorí de añára azad, hone hoódde azad. Koksbazar zaite hoó zai, zaibar somot fotót Kutub Alom bazaror mazé hoó, sek gorí, sek gorí, sek gorí. Aññí farar nam